warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tasya Kumaraya Santoso. Saya dari Prodi D3 Keperawatan UMM Magelang. Saya di sini akan mengajarkan tindakan nafas dalam dan bantu efektif. Oke, selanjutnya kita mempersiapkan alat saja ya. Di sini ada sarung tangan, handuk kecil, perlak pengalas, bengkok sama sputum pot. Oke, selanjutnya kita langsung mendekatkan alat ke pasien saja ya. Baik, selanjutnya kita ke pasien. Selamat pagi Bu Lilis. Selamat pagi Mbak. Perkenalkan, saya di sini perawat pasien yang bertugas pada pagi hari ini ya. Sebelumnya Bu Lilis kan belum bisa bantu secara mengeluarkan dahannya ya. Di sini saya akan mengajarkan Bu Lilis nafas dalam dan bantu efektif ya. Nanti prosedurnya Ibu akan Yuk. Nanti saya akan melakukan prosedurnya ya Bu. Prosedurnya nanti Ibu saya dudukkan, terus 3 kali nafas dalam, yang terakhir nanti dibatukan ya, dikeluarkan sekretnya. Apakah sebelumnya Ibu sudah siap? Siap. Saya cuci tangan terlebih dahulu. Ya Mbak. Pakai handscoon. Baik Ibu, bisa duduk. Pasang dulu pengawasannya sama mendukungnya. Baik Ibu, silakan melakukan nafas dalam yang pertama. Keluarkan yang kedua. Silakan Bu, yang ketiga dibantukan. Ya, selesai ya Bu. Silakan Bu, bisa tidur kembali. Bagaimana Bu? Perasaannya sudah bisa mengeluarkan dahannya? Sedikit lega Mbak. Oh iya, baiklah. Nanti saya akan kesini lagi 10 menit lagi ya Bu, akan memberikan instruksi pada Ibu. Sebelum saya berpamitan, saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu. Mohon Ibu untuk mengamini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Amin. Mari Bu. Ya Mbak, makasih Mbak.